ါပါရှင် Local News Channel ကနေအားလုံးကိုပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရစေ။ခုတင်ဆက်ပေးတော့မယ့်သတင်းအကြောင်းအရာတွေကတော့အကြံဖက်ဒုစစ်ကောင်ဆောင်ဆိုဝေရန်ကုန်ရောက်ရှိနေချိန်မြို့နယ်တုံးကူတွင်ပုံမြောက်ပေါက်ကွဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့အတူနောက်ဆုံးသတင်းတွေကိုတင်ဆက်ပေးတော့မှာဖြစ်ပါရစေ။အကြံဖက်ဒုစစ်ကောင်ဆောင်ဆိုဝေ86နှစ်ပြည့်ရေတပ်အခမ်းအနားကိုရန်ကုန်တွင်လာရောက်တက်ရောက်စဉ်မြို့နယ်တုံးကူတွင်ယမန်နေ့ညပိုင်းပုံမြောက်ပေါက်ကွဲခဲ့ကြောင်းဒေသပြည်သူများထံမှသိရှိရသည့်ဒီဇင်ဘာလ24ရက်နေ့ည7နာရီဝန်းကျင်တကုံမြို့တွင်မြောက်ပိုင်းကျောင်းလမ်းမှတ်တိုင်တွင်ဘုံပေါက်ကွဲမှုများဇက်တိုက်ဖြစ်ပေါ်ခဲ့ကြောင်းသိရှိရသည်။မနေ့ည9နာရီ50မိနစ်လောက်ကတကုံမြို့တွင်မြောက်ပိုင်းကျောင်းလမ်းမှတ်တိုင်တွင်ဘုံပေါက်ကွဲမှုများဇက်တိုက်ဖြစ်ပေါ်ခဲ့ကြောင်းသိရသည်။မနေ့ည9နာရီ50မိနစ်လောက်မှာမြောက်တကုံကျောင်းလမ်းမှတ်တိုင်နားမှာဘုံပေါက်ကွဲတန်းကြဲကြဲလောင်လောင်ကြားရသည်။သုံးချက်ဇက်တိုက်ပေါက်တာပင်လုံးအင်ယာဘက်ကလာတယ်လို့လည်းပြောတယ်ရောက်ကုန်နေရာတော်တော်များများကကြားရတာဟုဒေသပြည်သူတို့ကပြောဆိုသည်။ထို့ပြင်ယမန်နေ့ည7နာရီဝန်းကျင်ချိန်မယန်းကုန်းမြို့နယ်တမိုင်းလန်းဆောင်ရှိစစ်တပ်၏လုံခြုံရေးဘဏ်ကနေတွင်လည်းဘုံပေါက်ကွဲမှုဖြစ်ပွားခဲ့ပြီးဘုံပေါက်ကွဲပြီးနောက်စစ်တပ်ကလမ်းတချို့ကိုပိတ်ဆို့ဆစ်ဆေးရကြောင်းသိရှိရသည်။ကျွန်တော်တို့မြန်မာ People Revolution Army ရန်ကုန် UG အဖွဲ့ကဒီဇင်ဘာလ24ရက်နေ့ည7နာရီ16မိနစ်ချိန်တမိုင်းလန်းဆောင်မှာရှိတဲ့စစ်ခဘဏ်ကောင်ဖောက်ကွဲတိုက်ခိုက်ခဲ့ပါလိမ့်။ကျွန်တော်တို့ MPRA ရန်ကုန်ကစစ်ကောင်စီကိုအာဏာရှင်စနစ်အမြင့်ပြတ်တဲ့အထိတိုက်ပွဲဝင်တိုက်ခတ်သွားမယ်လို့ကတိပြုထားပါတယ်ဟုမြန်မာ People Revolutionary Army မှတာဝန်ရှိသူတို့ကပြောဆိုသည်။အလားတူတောင်ကေတာမြို့နယ်တွင်လည်းည10နာရီဝန်းကျင်ချိန်ပုံပေါက်ကွဲတန်းကြားရပြီးနေရာကိုမူတည်ကြမသိရကြောင်းအထံဖက်ဒုစစ်ကောင်ဆောင်စိုးဝင်းကြီးခီးစဉ်အတွက်တောင်ကေတာမြို့နယ်နဲ့တန်လျင်မြို့နယ်တို့တွင်လုံခြုံရေးထူးထူးထပ်ထပ်ချထားချိန်ပေါက်ကွဲမှုဖြစ်ပွားခဲ့ကြောင်းသိရှိရသည်။ရင်ပြေယမန်နေ့ညပိုင်းရန်ကုန်လေစိတ်ပဝင်းကျဲတစ်ခုလုံးတွင်လုံခြုံရေးများထူထပ်စွာချထားပြီးပြင်ပမှကားများဆိုင်ကယ်များဝင်ထွက်အထူးစီစစ်ခဲ့ကြောင်းသိရှိရသည်ဆက်လက်ပြီးမြောက်ပိုင်းမဟာမိတ်တပ်ဖွဲ့ထိုးစစ်ကြောင်းကြောင်းမဲတွင်ခြေဆိုင်ထားသောအမတ်တေစစ်စေရင်ကိုကဲမှုဌာနချုပ်ဖွဲ့စည်းပုံပြတ်ပြီးအဖွဲ့များကွဲ၍ထွက်ပြေးနေရဆွဲကြောင်းရောက်ကိုတင်ဆက်ပေးပါမယ်ရှမ်းပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းကြောင်းမဲမြို့တွင်အခြေဆိုင်ထားသောအမတ်တေစစ်စေရင်ကိုကဲမှုဌာနချုပ်စကခတက်သည့်မြောက်ပိုင်းညီနောင်မဟာမိတ်တုံးပွဲထိုးစေကြောင်းဖွဲ့စည်းပုံပြက်ပြီးအဖွဲ့များကွဲ၍ထွက်ပြေးနေရကြောင်းစစ်တပ်တရင်မြေကပြောဆိုသည်။အောက်တိုဘာလ29ရက်နေ့မှစတင်ခဲ့သော2029ဆက်စင်ရေးကြောင်းကြောင်းမဲမြို့တွင်အခြေဆိုင်ထားသောစကခတက်သည့်ဖွဲ့စည်းပုံပြက်၍အင်းအားနှင့်ပါပြီးတရင်ဌာနချုပ်မကြောင်ရုံးကန်နေရကြောင်းကြောင်းမဲမြို့နယ်နှင့်ဒီဘုံမြို့နယ်ဘက်သို့စစ်ကူများဆက်ပြီးဆေးလွတ်နေရပြီးစစ်ကူများလည်းအဖွဲ့များကွဲကပြန်ကျဲထွက်ပြေးနေရကြောင်းသိရှိရသည်။စောက်ကောက်ခတက်ကကျောင်းမဲမြို့မှာအခြေဆိုင်ထားတာအဲ့ဒါကတည်ရင်ဌာနချုပ်တော်မကြသေးဘူး။ဒါပေမဲ့လည်းကျောင်းမဲတီဘောနောက်ချိုဘက်အဆရှိတဲ့နေရာတွေကိုစစ်ကူတွေကတော့လွှတ်ရတော့သူလည်းအဖွဲ့တွေကွဲထွက်ကုန်ပြီးတော့ကွဲသွားတဲ့အဖွဲ့တွေကလည်းအဲ့ဒီနယ်မြေတွေထဲမှာပဲလှည့်ပတ်ပြေးနေရတယ်။ရှီရင်ဆွဲစောက်ကောက်ခတက်ကိုတော့ရဟတ်ရင်နဲ့စစ်ကောင်စီကထောက်ပို့တွေလုပ်နေပေမဲ့လည်းဖွဲ့စည်းပုံကပြတ်တလောက်ဖြစ်သွားတယ်။စောက်ကောက်ခတက်ကလည်းဘာမှမကုတ်ကဲနိုင်တော့ဘူး။သူဟာသူရန်သူလက်ထဲမကြောင်မနေ့ခုခံနေရတယ်လို့ဖြစ်နေရဲ့ဟုနေပြည်တော်တရီမြစ်ကပြောဆိုသည်လက်ရှိတွင်ကြောင်မဲမြို့နယ်ပတ်ဝန်းကျင်တစ်ခုလုံးတွင် DNA လေးအပါဝင်မဟာမိတ်တပ်များစုမှုထားသည့်အတွက်မြို့ပေါ်အခြေအနေနေရာမှလွဲ၍မိသည့်နေရာကိုမှမသွားရဲကြကြောင်းနောက်ပိုင်းမဟာမိတ်တပ်တချို့ကလာရောက်တိုက်ခိုက်မှုများကိုလည်းလေရင်ဖြင့်ပစ်ခတ်ခြင်းလက်နက်ကြီးများဖြင့်ပစ်ခတ်ခြင်းပြင်သာခုခံနိုင်ကြောင်းသိရှိရသည်စစ်ကောင်စီညွန်ကြားချက်အရစကခတဲ့နေပတ်ဝန်းကျင်နှင့်စကခတဲ့တွင်တည်းရှိမြေမြုံမိုင်းများတက်ဆင်ထားပြီးစစ်တီများကိုယ်တိုင်၎င်းတို့တည်ထောင်ထားသောမိုင်းချီမီဆိုရင်၍မထွက်ရဲလောက်တော့သည့်အခြေဖြစ်နေကြောင်းသိရှိရသည်။စကခတစ်ထဲမှာရှိနေတဲ့သူတွေကမထွက်ရဲကြဘူး။ကွဲထွက်နေတဲ့အဖွဲ့တွေလည်းပြန်လာနေစရာမရှိဘူး။ကိုကဲမှုဖွဲ့စည်းပုံကတော့အကြီးအကျယ်ပြတ်သွားတာစကခတစ်ဌာနချုပ်မကြအောင်တော့မနေ့ရုံးကန်နေရတယ်ဟုနေပြီးတော့စစ်တရင်မြေကပြောဆိုသည်2029ဆစ်စင်ရေးဖြင့်ရှမ်းပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းတွင်မြောက်ပိုင်းမဟာမိတ်ညီနောင်သုံးဘွဲ့ကချင်းရွှေဟော်ဖောင်းဆိုင်ကျူကုန်းတိန်ဒီမုံကိုကုံချံကုန်းလုံးနမ်ခမ်းမြို့နမ်ဆန်မန်တုံနယ်မိုင်းလုံးမြို့စုစုပေါင်း17မြို့ကိုတိန်ပိုက်ရရှိပြီးဖြစ်ကြောင်းသိရှိရသည်ဆက်လက်ပြီးမုံရွာပလဲစလင်ကြီးနယ်မြောင်မြို့နယ်တို့ရှိထွေအုံရုံရန်စကန်နယ်စစ်တောင်းတို့ကိုဒရုန်းဖြင့်ပုံချဲတိုက်ခတ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာကိုတင်ဆက်ပေးပါမယ်စကိုင်းတိုင်းမုံရွာမြို့နယ်ပလဲမြို့နယ်ဆလင်းကြီးမြို့နယ်တို့ရှိအထွေထွေအုပ်ချုပ်ရေးမှုရုံးရဲစခန်းကိုဒရုန်းဖြင့်ပုံကျဲတိုက်ခိုက်ခဲ့ကြောင်းတောင်းတမန်လေးကျောင်းစစ်စင်ရေးအဖွဲ့ထံမှသိရသည်။ယနေ့ဒီဇင်ဘာလ24ရက်နေ့နနက်10:00နာရီခန့်တွင်ပလဲမြို့ပေါ်ရှိအထွေထွေအုပ်ချုပ်ရေးရုံးကို
Bondi nalo, Yanni and I minute those at Chenu, Bondi nalo, Aladu, Nene set an eye gunway, Moya Mure, Tazi yes can win dreno, Bondi chalo, Yanni Lina, minute those at Ray, Salinji Mune, a treaty of Choi on it, Muma yes can dreno, Bondi nalo de Changajao, Tobin, Salinji Muma yes can dreno, Bidu yu window, we are be, Bidu Nandu Bubang, Nose or Zamiago, the Jane Jay Changajao, the Yadi. Asobata Kamugo, Shatu only Pinata Quay, Team 3 PDF, Shatu only Pinata Quay, Team 4 SSDF, Moyaki and Dayan Sali Taqueto, Dayna Mali Jones Sassay, Myanmu Neba Kappa, Salinji Mune Bagapa, Chalongji KLG Damaha, 7 BBS Defense 4, Mandalay, Union Brothers UB, Bidu Joe Sampway, Chow Kiko, Mapime, Taupo Way, Donna Sejawi, Puma Bialabi Zaka, Taupo Way, Support to Federal Democracy, Connect, Matthew Lane, Dita Gant, Tapoima, Pubang, Ataka, Jenta, Jan Tishiadi, Dalaman Lee Jansa Singedi, Shidi Pisi Lemiane, Dolay, Tapoima, Pubanga, Sayanashin Senego, a swango, Dolan, Dakani Jempi, Mima Pidumiani Pin, Drone C. Mamapi, Drone Bondi Mamia de Chanayan, Yakuta, Bumu Tiado, Mishima, Possam Ryan, Dre, Pubang Kuni, Tapan Bivaye, Yetaya Cantadi, Aladu, Sagai, Miao Munere, a jumper said there's a gong sees a jungle. Drone here bonjay that can get down, mint and destroy drones straight away, a mare, the Tongshia Lizashi drone to Puema, the Yadi. Yeni, Dizamalana Sali, and it, Miao Munere, Tao Yasakama to Lado, a jumper's a gong sees there's a jungle. Nanwin Kain Jirane, Shri the Chong Jiraya. Drone here donjay, bonjay that can get out, a jumper's a gong sees that the Ubi Tende Ayashia down the Yadi. Asobata Kamugo, Mianjian District Drone Strike Apoema. Amat Taoshia Liz and Shi Drone Tapoine. Shao Tu Oni Pinya Team Turo. Bubang Ataka Kajim Tajang Tishi Yadi. Salabi, Miamune, Simanga Yongshi. Sisi Kagoi of the Kamu, Setabama, no, they sounds right down your wooden Sapirame. Maguida Miamune, Simanga Yongshi, Jampasadae Sisi Kago, way of the Katakaya. Setabama, no, they sound right down, Nyapaka Pama, Taoshi Duga, Josodi. Yanni Tizamalana Sani and eight, Nene Sarai, those a minute canary. Namune, Simanga Yong, Sassay Gashi, Bidu Mago. Sassay, when you need all jumpers, a council that I'm Mago, Dolly, Tapoy Maga, we are Picaya. The council that I know they sung it down the yardy, as so what I can move. Mune, Bagapa da Yente, the Biro Bagapane do. Bolem, we are Puruga, Bubong and Jim to down the yardy. Tobin, Maguida, and Bakoku Munari, jumpers at a jungle, drum pin bonjay Dakaya. Liu de Songwe Jiao Yan Fu Siu Ji de Puema, the Yadi. Yemeni de Zamalana Satianiga, Miamune, Grima Busoti Jama, Dayaya Satamago, Pokoku Mudo, Bosaya, Yashi Sagam Chetraladi, Jampas Gonsi, Kalaya, Nayanga Satis Jago, Trompi Monte Dakakaya, Sagonsi Tata, Liu de Songwebi, Tau Vietanaya Shigajang de Shiadi, Alaru, Yeni de Zamalana Sanyani Ring, Miamune, Submutnema, Dayakan Jiwado Tralado, Jampas Gonsi Sajango. Tama Dakakea, Jampas Gonsi Data, Tigai de Somu, Tishina, Sosan is a Pietang Tishiadi. Asobata Kamu, Yan Bidu Kawai Dapuema, Pokokumune, Bagapa Dakwe Nema, Dure, Dia Pokokune, Black of Raffles, Pokokuro, Buanga, Dakaka Jem Chang Tishiadi. Salabi, Taji Rio Mudamine, Kaling and Miazu Nitano, Sashansa Kango, Sedasine, Sangang and Pansy Kayas Rejang Yago, the Sapi Bami. Pogodai, Natalie Mune, Pogu Yuma, Dreshi, Taji Yu, Mudamine, Kaling and Yazo Nitano, Sabishan Sakandago, Setaka, Ialo Yapian, we are singing it down. Diarikan PDF the year, don't know she and Mata Wishi do Duga, Piovari, Pogu Yuma, Dreshi, Tapio Jira Nima, Mudamina, Taji Yuone, Kaling and Nazajo Nitano, Sabishan Sakango, Sakosi Daka, Ianti Agache, Dizamalana Satiani, Molwe, don't I again, we are singing agent today. Kaliri, a poor quarry, Mutumiri, Mare, Tanamangane, Sakansi Kayapi, Tanapitane, Jayare, who Tayari can dayen, Donashi anima, Dawishi do Duga Piodi, Asoba, Savishan Sakan, Sakansi Dai, Senior Kayase, Sesham Mutumimia Bawi, Sangaugan, Pansi Kayadi, Pidu Dongo, Sakansi Daga, Picata Chakadi, who Ganau Tishiabi, Salason Zaniza Pichau, Laganga Piodi, Sakansi Dai, Senior Muyamu, a jam patching Kayado, Sabishan Sakanwe Natalie Mune, Pagu Yuma Sashi, Guiji Bawe, Jiva Choma, Pidumia, Piluya, Denshawnia Jempebi,
Sinan kaya mo jang sakhan son kwa, twa bie ni cha jang son zan di shi ya di. Ahu, lai ni a miya pya ni a, bie jang loa jane, asa dwa ri pya ni e hu. Sebe shang bie du miya yi, nao son chene go, ta yin tau nao shi ya ne ma ta wu shi du a shen pya di. Lata lo ri, sakang si ta ma bako yu ma dwe shi, ta yao ri kya in PDF ta yi miya yi. Lo sha di ta miya du, sa chang to wu yao ye, sa si yi miya pya se li e shi jang, ta twin tari mi miya ta ma di shi ya di. Salabi, Pong Yango, Daka Yi Yampian, Pong Satolo Jacha, Ayata Along Teso, Ku Dayaya Surajang Yango de Sabiwa May, Sagan Dai, Pong Yamunere, Taipoche Boja Mishibe, Sakang Siga, Lijang Daka Kay, Ayata Du Teso B, Amutami Cho Bawin, Ku Dayaya Shijang, Mune, Pitu Cho Ye, Pawin Duga Pildi, Pong Yamune, Tayone, Toma Jiwa, Yamani, Tizamala Nasadia, Yanni Lina, Nasamani Kanwe, Daka Yi Yampian, Pong Satolong Ti, Jacha Gajahu, Pong Mimune, Pitu Ocho Ye Pawin Duga Pildi, Mibi Maba Taipu Mishibau, Homeling Ani Dalari, Yahayene Pietarabahu Laganga Pildi, Azuba Taka Mujang, Tatong Satane Yue, Ujo Su Tisomi, Amutami Liu, Amuta Nau, Dayaya Shijang, Dre Yashidi, Dayaya Dumya, Seku Damu, Kayunia Sepiti, Sakansi Tati, Pong Mimune Pie, Homeling Shripie, Damu Mune Rugo, Homely Ma Dalado, M I two Daka Yi Haye Pie, Majakana Bonja Daka Nijang, Kakwe Yebo Miaga Pildi, Lijang the Nimya, Bidu Miani Pie, Tarita Sanjibi, Tasaya, Bidu Kakwe, Tapu Miatan, A chain at the Vini, Babu Jabaye, Ludu Dolay, the Nimya, Popianidi, Miriaga, Dai Don Tadi, Hopinasimudra, Jesu Demaration.